My brothers and sisters, wayabota, wabowie, wabava, wabota, depends on what area. From untouchable mama. Nivye guvier do me guan, nivye guvier wo me guan. Me I still talk small, nivye temi here about some men we not the ni respect who. Ikbie sova o, ikbie so. Bie sova. Imaya do ho bian wa geti an de ko do hunre mami ok bi ese on a video pa na send go me because very meje make a video the person and he can be sunu the person no can be engbe because a video ni me watch a video ne or audio ya dame o iya rie more sense by sense no women e me watch make one more video age unless some man send there go me where try no watch give no man ata iwe agbo be tag me down me o e me ya mo bo watch o me video we man na send go me no ga tie bo no hu mo mi ogba no tie bo no hu u wa le ba ni wa cause live video na oja ya awo man no ma hin uja we omana ya woman no okay ri ona mana be dia behave mami bia me no bia ni ja aro yo hu I was shocked we ohoye watie bonana that means I respect ni je don we ne ohowo wa that means I respect no ho ni uwa tie bono ho wa ugo atie epi ninu we na mo ho wa beti gbe so yan kwemerere ishogerere yan tato goje iwa shogerere yan atato we oje igbe so wa ro ne gbe wa oho no gele de intelligent oho ga we ni oho na wa ro yo o wa gie wa mu no gie ete mo no ya tie bone ete mo no ya gwegun beto ya ga ewe o ga wo kin no wo o ga ijin no wo o ga tin no ko wo eni ku e mo bo ka ijo na ewe o pe wa la jo wa live video wa ro yo wo wa ti o ku egbe ya gia u diji oni o pe ya u diji e kara tu wewe wa viola jani pe ru da we e do we onyin mo ma ponata yo ven ilawo de o tebe no je ni wa mi video ni ige na we ene ni o move me na we sa lo bua e aye mi gbe abere yana aye mi gbe abere yana no we ka mi gbe no we je ni yen we wa ri okwe va o ma na gbon na hin abi wo ke ladian de ge na je na ye ta mo gbe awe no gbe ari okwe va o bia na ri okwo pa o me one problem wa mo kwe va me two problem because una be an girlfriend the seven you be problem mi je veru o je be arugbo ekin abani wala di wa ro yo huo ninu we na mo huo we wa that means oh we no ro we gbe because o he goni gwan la dian because e character ma una mi o ma be live video ma mi ani wa we live video na me ne character yan je because yan no wa gbe nene bi ya wa se ba ni o mo so he character yan me no je because what ti mo le o wa en we be no manager o ze o wa be gi egbe yen gi egbe yen ni o ha mi wie bo be ni je advice ya advice o se me na watch am live video na so ya wo wetin ya advice o ma wa no advice o ma we ege ya we mi rokpa the advice no advice o ma ha mo bia we wa ri okwe va wa ri okwe ha u wala di o wa ro bi okwo u wala di live video u wa ti okwe pi iyo sa lo bu ada mi so wo kun we su sejo on wo wa we wa su sejo on wo wa gumeta ma wo ni okpe no ga ro bi okwo unless we akara okwo we ke ladian because mami wa ni ro bi ho na o me me da khari ko wa ke ladian ebe ba eye gbebe su wa nu wa we o bi ahan ti e bo no ko na ba o ko nu ti e me ahian o wa ladian o wa ladian wa ro bi okwo o wa live video na me wa ladian nene mi no ta gba wonu igwa ge nene video yi na we sando me ga nene na then na we ni ge iye because me ni jawu because aye nene e ri enwa ni me emi no ri enwa me ni a be dan me o be ri ejugwe brain e mege igwa ge ina mufu na we abeg bo na kebe ladian na o wa mo wo o wa ro view na mi so wo kun we no ru wa salobo la agogo no we are ladian we to we do advice who the advice no go no advice we dey advice we are no ma kan ri me ni meje we ti advice mi agwagwo a bia kan ye gbe advice ni jawo o bia na respect who
o bia any man to ne respect o wa enwe o gbije wo wa o gbowo kan wo wa ti oni ko ga gon we gbiyan ba e because e character we we ladian we no set ranu ya ti bono hu me mi bia no mo kan daji o ga si e yo si ere o ga si egbe yo si gbere e yo bo kan e de ro bi o o ti ho ni siyan e ho ni siyan e ofo no gata ono na gwa ladian eri ya gbene ne mi bo bonokpa eri ya gbene ne mi be diodasa o wo kun wenu weri ejo wa wo ba e wo wa o wo nu weri ejo wa we no bia no te gbe meni wo ba ho ni wo wa o bia be maka hin ewe why they go agun onu wa be no wa ya ra wa gba eri wa ya gun bu nene na no be dan wa sf no be gboboju wa iwe that means yan we aru abaru a o se gbobo yan Bueno, be wa ta lo yin wa to ta o weru do ho na ladian. I greet everybody waya butter. O weru do ho na ladian. O wa ru ho na eriyan wo gbene ni we bonokpa. Eriyan wo ma gbene ni we bonokpa. O ho no weri ejo wa. Wo ba e wo wa. U to ta no e negbo e. Nu to ta we ho na e mo gele ba e wo wa. Le keni na ti e bono ho we. Ba ni na ti no wo kan me. No wa be ya di mebu we ne na wo mo kunya diyan mo ne no ho wo wa e ma e. Oda fun wa piri be live video u de we e wifi jo u do ejo nu oda fun we na piri be live video because yan wa agyo sun oda fun we wa piri u wa piyon u wa do ejo o igege o wi yen gide live video u we gbe be ruwe o kese ba ni o we iwo we ne e wifi u we wa get enwin na se wọ́n wá zi egbe no da fun wa ru o wa azu wo be live video wọ́n wá zi egbe ni wa azu wo o bia no gele nwi na bia no nwi 8 hours a day emi ege no ya to ta live video gbe 3 hours gbe 4 hours wo ba ni wo ba setting wo be na jo we to do advice ne advice e mo gwe de man we advice mo no zo wo be no we jo we ha be advice o ma no we zo wo be no we jo we ha advice no ha be la hun Can you wala dian arov yoho ati ebone ajewu ne oge wa joy me many me gbe ma very na dem me wa ga egbe yan ha ta yan we ne mi etinya respect ho do wa ya respect ho na ya respect ho na no bi avio ho egbe we no bi avio ho egbe we mo pa wo wa mo ni ehun ya verse no ware eniya we ma eri o de ba wo we no bi ave eniya avio ho egbe we no be ari oku igbe ogu we okpa kan were yeju wa because we set him a problem we na manage avio ni yan do vio jo wa e avance ni here I wa la dia e single mother no gbo wa ba gbon we single mother bi yan wa me wa mi single mother ne no ma se ho no ro wodo anyway na bata e single mother mane mi okpa no wu o ma ni yan mane mi okpa ni yan wu ene so wa ro o mo do oga won do oda fun yakin full housewife o wa yakin full o wa full o ko ni oru wa o ikipa lokpa o la koni o ku koni pa o la dukun o ke ba pa wo mo la bedi yen ni bari awo e la dian no we dege be ni baje ye oda fun wa yakin full housewife e la dian wo wa e de don da fun ave ju win na Monday to Friday ni Saturday and Sunday e de wo khamenu wa kian nu gi ma be ya koko kian na be kian yo kian re o wa yo be re yakin dede mu ju wo wa ba ni o re ba oni ege gbe we yen gije na ge mi yan ti eyen pa wo wa de yen zo bozo we ne no don no o was one yen je e de gwe we no be we gume dey happy we won na ipe so yan avian is useless yen wetin yan we ne 8 hours o ko no ro wa enwi na wo wa o ko ayoro wo wa pe toilet odo poto odo we no pado mo ari school o ya mure odo le rai o ke do wi yan do lo waji before kiyen wi yan ke do le gbiyen ji sefi de no be ji mu na no ri ona gburu eri o kan ya wo ke be ari wi na okoni ezege go bia ni ehun me o boy vi no ene ni no gbagbonje gbera wi yen je ne enwi ne 2 hours 3 hours ni are na be 8 hours o iwa jo ni no wa gbonfo emi na wo wa mande de kan iko se ya ile o wi yen se ti ono na be jo o boy be de kan mi rokpa igbe ihwe so ne gbe awas no was ye gwe yan do kin single mother be de na abiye awon be gege tawe owodo na wa kan yen ka ya gwa lo biave because no be ya gwa lo wo eni o ma be no je
wa ga temata ikpi awa bunse no wa sie ri na mi kweso oda for ya cheat nya o mo kwo nya we ye ge set bi o so the best thing that doge no na ga guy ne that doge aroge o bi re pa o be kin sin komoda ah ikpi asie ni ikpi awa sie bunse ni ikpi asie bunse ah o kwesi komoda ah o ma o ma yin ne o we han ya gbale nya muju hunu ya modo ni ya bo han ya modo ni ya ah ave for some amodo I for some amodo it's not do or die oh you know run my mind o matter when na you only we o ma wa be feel we no you only want stay on my own e may need them again now you stay on your own I dey force we muje bani ah avec bien na we yan go vedian go bonokpa o riyan o ya tuzi because our una gele la riyan ba nu kan na we herio e karatinya self ya be dege be live video u pa wa be yan we ga wo ma ni ahe ah what do anyanya wa wo gbado anyanya what a shame to ati e bono wo o a face we o na face we agogo no ko mo ma bobo agogo no ko via oda ma o a via oda we unwe kenuje wa mi no na wa gbe kan na wa mi no gbe wa gbe kan na wa pajare ah wa pajare wo wo to avesi na gba o ma no veri avesi we no wi han me ya we mi se fun we ma mi emi yu ah wa gegbe o kibiere wa gegbe o havi ho wa gegbe o hiyan ibiere o wana ranu me so aranu tama we ni yemie no jin ya to lemu e gwe be do aton an we o e wo dame nu na pa o wa dame o sabo no gwe mi o piesi igbe ya ah igbe ya to abi gbe na ebu obunse anya bado we do agboru eri yan we na be nenemi eri yan we na be pa o bia no win 8 hours the Monday to Friday mi obo mi ogwe no do ya total gbe 3 hours no re live video no bere ni no pa u bere ni no pa ma u ah no ti ebo no na ti ebo ni no pa we na la wa 8 hours egbe we je na ye na ju popo ya gogo ama to adoro live video wa to adoro advice o ma ya advice no advice e gba wa ro bi ma ti ebo na bi hu we na e wo bi we that means we respect ni ju e even o kono ru wo wa selfie that means e dedegbe wa ya fi pa ya wa dan me have because me also in watch have live video so you only how to say ba ni ato we wa send e gume mama watch e we hin bo e be ru we na gume ge ya wa be la ge so we na be ma ye wa la go no na ina ngori na we o wona kwemi wa ge gbe o ke ma wa tin ya muju hu ya mu ya omodo o ma be force o ma omodo wo ka force e won me no ka won me ebe na me wo bia me wo ho ikpe so wa ro we for na ye ma ni do ho ye ma oni eve the friends ato ye oni wa live life yin ye wa ka ro ne single me na me wo bia me wo ho dogo ho na iwa kin ye move wa na wa mu nya hu wa mu kian single monta wa me single fada wo bunu wa de ori eri wa go be dia go bonokpa e pe asie no ho na single e be no ho be sie no bia na single ma eri bia be sie no wa dame wu we wa kan you o wa face we u me keri un weji o ho na wa lerun we ko sabi bia most of them no wa ro yo ho yen wa le live video wa tebo no useless ego te wa hin ama bi wa anu wa o ho bi wa ye because we me o ho wa u meje no bi owe wa la dian wa ro yo ho e be fian we nu we ya o na ni me han ro bi na be ni han be ya ro bi je ne no wa on se no ho sele lo mo wa on se no ho sele no ma bi gbe na no ma na ni ti egbiyan pe ya e ru do wo pe me mi wo to ba ni oja o pe ya be a man wa pe ato egun no ni re ma jiyan wa mu jiyan wa gegbe okiyan wa ka mi gbe ni yan ni ala wo ni yan happy owo okiyan wo wa we mi wo wa ri jobo ni yan wo wa jin ya ke full ass wife yan ke de deju wa e re ezegegwe oko odegi ro e o wi yan agbaga olepa
ah why so why ya mo be small why wo kun why ma wo wa ne mi why to wo wa ah why to wo wa wala dia wa rovio ula dia be no ho ula dia ba ho u wetu u hando le doji why do le doji amagu wa ere ya do le doji ame no ma mi ene gbiyan no mi owe ma ve gbogbo wa we me wa do le doji dem wa do leji wa do leji na wa ya yan wa wetu wa do leji ah why do leji wa zo boy o do ato boy do le gbeji emi no mama no wata ni o han do le doji wa wara nu wa je ne mi ijeme wa wona be tan wona tabu nu na ah ihwe bi ati ugwa igwa bi am o salon mi wa di mewu we ihwe bi ati yan ah wa ati ebo no ho me ibe college we say domosa ipa gbo ma ni e mata amebio igwa me mi okpia no wati ebo no ho me ti ne no okpia we say ne mi sabo adeba we de kono sabo na deba we o sabo na si we koto una mi o ma we mi no ma gba u ha ma we na no na kirevo mo sto ge na wa we singo ni wa we o kwesingo wasinya meme mi o ma na be de sugar yo no otu la senfua ame mi o ma na wa de sugar yo no ori ohun ojo no otu la sen wi ma like ah eme so aranu wa ha mi emi ne ro bi yen wu no wa wu no yin do ya jebe ni yen je na yen na wa hu a ah wa ne no hu ema ah one no hu ema then I mean when no be na ma no be all ma we no hu ema ah god forbid do wo kun we gi zun dan wo wa yan ka mo we ge die ma nipa organic baje di organic baje o wa gele adam e we ya wa bi adam e yan wa bi a we ne live video yan re ba ni o wo kun yan o ta loju we ba ni de we fini jo do e jo yan we adon wa una u yare ma no sira mi ti e bono ho wo isi egbo ni ah awon bi mo bi ogelele le gbe kian my brothers and sisters o ya wa mu me because me I like any okpia no wa ti e bono ho o wi yan mu me I na gba like wo na arobi ho I wa ko wa otama we la wo kire je ba ni e do follow bo me because na do mi do gu we gun na do mi do gu we gwa me dede ku okwo ati ebo ne gbe yan ni na dede ye ti we a wa be we bo ija o be se be ri oni ogo bia we de do ata wo de responsible ma responsible ato e bo de gbe ta o bia no responsible pa ya won bia no we live video ya no yo ko wu yen responsible eri ogbegbe ya ga bo no pa eri o we ne mi bo no pa eri o we ne mi bo no pa we you there owo kun we mi no we do we na ro wa ah adobo mi wo kwe mweke Nigeria re se wo ya mwere we ne ni ya we afiala ah wa do azu o ma na rude ma ire we bo wa mi o ma no re we bo wa we na pe ya wa wina ah iwin na pa ya fefefe wa win na fefefe A to Z e me so ro no win win na na e ba no ya mo fu a ba wa do re gbe am imu eju yan un we re gbe ajin yan wu ni because rude emi o si emi eyan e bi re ja we ne ni win wa we gbe am ejo wa gbe ajin yan re han wa we gbe ajin yan re adobo mi wo kun we mu e ko gwa re we inu gba ni ye bi ogwa ede inu gba no bi ogwa o no bi e bo do ni bo ya wo do ni o ya tun yan wo do Ave rubbish na mostly ikpia because my no worry yan at brain yan tato we yan mi yeso ah oni akun advice o ma gba no ene gbe ene ge no total line gbe o pe gbe line na pe gbe maybe 1 hour wa get ma call e do you we o se me le o ma call me because yet total me ni ya wo yin wa re ba total wa ri uwe ba ege no ya gwo kan we awe mi wo wa e de gbo ya lade o lade wo lade ba kota ege no ya gwo kan we awe mi wo wa usi ayo ba ni wa wo ko ni ma ko ni e wa be te po ba ko we meme ime ni ju un dana u ne e mu no ma si o ma gbera ha ta lo be live video phone o ko be ri e popa wa we ne no ko ma
On dano, on say na yari obe. Hein? Avec temeni hu ya fe. Oda fun wa mu go ju wa wo wa ne. Wa forcing no way ni ati enu wa a court marriage nu wa. Oni no gwan we me on cause ma de doni so ni no gwan bada bidini. That yen we yen na we court marriage yen mo no ya ta we wa mo na wa ya rioho ba ho, wa rioho ba ho. O ma no we court marriage we. O cause yen le kin we gin we court marriage. Yen e law no le kin. Unless you divorce on no ke marry away. Useless people. Wa ta mo bia ege ne de ana we ni. Even na ijena selfie wa so wa. I will send the number me ya live video na ivie. Even ege ni me na ege ne de ana ye mi ma ne no ga riokwe ne. Ege na ijena iya wa we court ne Nigeria iya wa sin ya mo akan ya we traditional ya ko ya we court gbe ohiviere. Ege na ye zuwa na ye ka mo ma we wa do we wa riokwo ko no ro wa mana ma udori o be bai. Ha? Ah bo ma ya dole mi o maji. Ha? Do we not be because ya ha no wa so me wo yen we no ho e ma ana eme wo no gi ma wo wo ha we no ho owo ho e ma nye no bia o no ma o ho e ma we be total we we egbo e mo mesie na je na egume bebe igbe soro yin ma wo yin na ni ma ti e dialogo yin e mo na total ni bia wo kwa be total azio yin e mo o wa ki win are o wa ki win 8 hours yen wa ki so ge o ri fo abonokpa o wa ki ke bossa so ge o ri fo abonokpa wa mu erure o mu fo abonokpa wo kan aro lele hian o mo kan ti try nu be change iwin aye wa je wo wa no gbe adesin fi werie ave mi na we be gbe me bi avio ye ma na ha o ha o mu me na vai yo ha o ga rock mo le lo da fo hian wo to oni e ta me de na kwa wi nyegi setting o me vanye bien no ami o me hanye bien no do de ba we no ga enne nye setting we me nu we be gwinye be wu we o ko ni eta wi yen setting yin ha pa awo ko ni ma o ko ni se bad woman o ko ni se neneni we no gbe o ma o enu we o ma o isan re we enu ga o le lo bo kan we o se no bo kan we na wi yen setting emi e bun gbagi ma because o ko izezi me mi o ko ne ko wa fun o da fi yen ri kun yin ha pa emi osunu baba ni emi osunu agboya taleme ewa na mi so han teso ni na bi pe no ruwe because mani ko me oni mamo bokabo agun ona edoranu wa wi han agun egbe iwowe ewa na wa mi oda feso wa wi ere Nigeria o wa se Nigeria o wa no wi han jigo we ja wu ye wa ya si lokwo doni okonye ire ni awo khe na ka me we be no je na ni nu han jugo ma ya wu ya esi lokwo ye gi kun ye awawo a o ken mi na awo ko ni o ma dano useless woman so o ma before ma ke atawe ohu wa be total wa be o ne gbugba we mani pe na ma le mawo ya ipe so ri ma ipe so ma gbe ayo no ma ya dolo wa eji eri wa we han raje mana dolo wa eji we wo handle dolo go ma me wa ya seti dolo eji ye wa se ya dolo go ma be eji ye we be do verse ma de verse no verse wala de o ti ebo egbe ma be ri oni me a watch yan awawo a ibe ke ime ni jawu because ukete wa temo pa uketeva utiebo no ho wa tono na utiebo ni yan wa we no pa utiebo ni yan won ni akwa verse abeg wa robi una robi okwo ga face we wa gwa le kenu amu we la o ha ka sun uga wenu we gbe lo ye kokwo o ke ba ni sun so wa me nwunu because okwo nu we ha tie okwo nu we tie bo na ni we ne okwo wo kwa wa ge okwo mo bogbu wa why cause if we are single mother live there alone when I'm a single father I'm a single mother me wa mi obiano no wata we enye mind de gwale mi kan yo e girlfriend ya obege na ya wa free ya wa ri ege na gbin e dia me wo ho e per force ade ya we o mo so am girlfriend wo so o mo so modo by force why get gbe o ma why no single mother no ni rowa no na ma get gbe o yan ni rewebo
go to wahan o wa epia tigomonda do wa ne topic wa ewe amagiwa do wa mana ne topic no wata wa ewe wo wa siviere ai wa itie boni hu o bia no tie bono hu agbon we dagbon we tune oye ti kelele ni ana e dagbon we because unyimu we viola diani I but the time we owa is very owa we wa organo even we tire we mi wo wa the camera no wa feel go we vani so I very rubbish no wa do atani because I see live video now I see me na mo bobo she no bun because I go bun se mu we yan ba do pente ne ni e hinya we nya hin yan so wa oginya ho wetin do advice the advice no we do re ni ma me no we ya la dian do gun ya woman we hin for me omo na wa gun me ken woman we hin ne iye le no je ne iye do wodolo wa we ji o do woteme no se wa we iwa unless you when wasi ai because em no matter aya woman no wa hin me no ma ya wu aya wo ke omo na ri ogelebe ja wu we na be live video when no gbe 2-3 hours 4 hours ureba ni I must to be the character we je I beg why ga rob yo ho because who whether them na tie bona at all because ko na tie no ho e ba no na tie ni ju na tie no omo no we bia bo ho e ba no na tie no wo kan we ande na wo kun wa ne na egbogoju wa hu me a me wa to tana na da fi message da me a o ti bra wa mo live video tie bo no ho I wa va gojo hu I wa va ejo hu because e bo no we tie ni o kimegbe that means we tie me so yen rere de se bani ato weti atie bo no bia mewe o se na meta nia wo bia no bia je ne wo kan seti go to kan do le lokwo gbe na ye tu meti ya le lo bia mewe gbe na wa ha atie bo no bia fe so bia fe so ho o se ikwu bia atie bo na gbe ya na baba na nya me ewe ne o yin no awe no bia wa ewe I am a responsible man responsible be a gallant man eri we neneni eri unokpa no you are a fool wa hin o sabo la wo negi me ame gbodo beri oni me ko wa choose owo me iwa ko wa choose me ame gbodo beri oni ubi ni me agbe live video ni ya ubi ni agbe iwa gbe ubi iwa wo lo wo mata we me nu wete bo no ho ni ge tu we refer that cost to wo hunwe u va bi yo a o and we on me live video ami ko na ha te bo na o as get change unu wa gbe yan bi cause wa mu yan wo u va bi yo a o we no wa ya ta ni wa le kere boy o we abo kin live video as get dojo do wa we han ya ta wo ya ta wo wa o yo bo kan wo ti o gbale gbe yo hun no sense e we bo ajena o bia no wa o wa be egbe no egbo ni wa beje o ti opa na wo kan ri opa gijo wo kan egbi bia be ri oni e wa ni hize ni wa ge video ni ina wo no na wo kan agun abania o yi ti opa na wo kan o vie ha gije wo wa o ri ege ti on awa mi gbe ni wa hoho wa ni wa bo wa mu a o ni wa bo fie kun lele unu ya ni e na ya temi no ma na ya ti e bo e wa no ze ni aha be ti e bo iko ya ti na o ti no wo kan agwagun o wi ju o ka wo wa eti oni ko ogugun what a rubbish oni ahun bia wa ha me a mo do wa gi gbenu wa won me wa la wo wa beteme u ka pa ene o bia ne respect ya ne na jawo wa ze me o mo na mufuwa gwa love ene gbe o no merere because asun ne ba ga ku ni oni aka I gwa ahando me gbe oni o worst wu we ba ni o worst because we bia ba ni ho o ni pa we bia pa na go me bia fa na because ho ma o ni bia edian wa mi hu so no bia edian a we bia ran ya we a we yan because o ho no respect egbe me no o ma no igwa total ni hu so ni wa e ku na de fi pe gije yan o fi pe gije o we ra bi ju yen wa o we ya se gbe oro yu so to wala dian live video mami mi wu we mu iwe nu ya mu yan wa ya we jiro no ndo ya la dian do arobi hu ti e bo niyan ti yen pi we no pa owo kun we pi ma we owo kun we pi ma we wa mu ni no yan wa jiyan
I beg my brothers and sisters because me then ya wa beg ave rubbish now who ya wa amu me because e gbe me very oni me na wa ekeni anje ubi ni me SF de catapult no wa sa egi eri na hu boy o me ke na erere ni ne no na erere ni na nwu na ni wa ge catapult ni isa hu ne odo anwu na se ha no me ya so no me bugwe o me betaminya we na no na e ma o we wo aju wo aju sabala wo Sabo we se dag bon odonuri eme. Wona ave rubbish. Nonsense. Yeah. O bia no de ranu ne. O ko na gwegwa. O mana smell no baba ni de. Wo okbiya. Because wa okbiya, wa okbiya ya diga wa wo. I even know we no wa no. O we ma wo ko ni no. E ko emu e wa han talade wo no. Ma wo ko ni no. Wa wo ko gba wa wo okbiya ni. O wa wo okbiya ni, wa wo ko ni. Ha? E ko emu we anu wa ita wo okbiya hin. Wo okbiya. Oni okbiyoku because ekbia ya ekbia okbiyoku yan bun okbia no ko ateme ma o ekwe no liyen gbewe ogun kan se oladian iyen ta e na odun ata lo odun anyanya you are not a man okbia oku be mo ku abi biekiku okin abi kuwe because oku no gele no de ne gbe oko enege ni yawo ku ha me ya ati ebo no ti epi awawa ama we no bia wa e wodo ata we adazo wa we okin we mi ropa you are just rubbish you are rubbish utalo abi no nonsense ni abi ma no ko be ri de advice self e me blame egbon wa me ri oni wo kan ya advice we udo mwene gie wa mwene gie ne wo kan ya advice wo kan ya ri enu eme no tag babu nu piri my brothers and sisters wa hion we my brothers and sisters ile type send ruta na because why me mo bota ebun gbe why gwi me mo bota comment be oni wa tem no wa o se be phone number we wa type no wa ya vulu me ni wa hare ya la dian because ikbe ari me so yen ma ya eso me respect so ene no o ko no bo kan wa gbiyan boye o wa re ohun ni siyan e la wowo oni opiya o ko etule mu se mi bi o wa be na e no ta we yen ya o ya ta we waju ene mi o se te pada e wo opiya no se te pa we la ro gi ma wo ko do gbina wo so ma le lo opiya be we nu ge gbu e gbe mu awari my brothers and sisters wa hion we give it take ne there na ge abe di okay pray ni yan ri e to yan o la yan bo no pe ala bo no pe la dian ahu ari yan be sun sigo moda wa ne mi obe nu wata wa ne advice no de oke nu wata o kwe single mother ya modo ya force yan gbaliyan umu gi obi no bi an mare be na mi single mother ya mi single man o ga se go pa vie oda wa be won mo e ba ni o o gbe ma yo live video wa single mother wa be temi o be se wa temi o be na be po bo wa ta ese wa se vie